Hujan gak ya? Kalau hujan gua kagak jadi jalan, tapi sih kalau nggak jalan kagak juga, gak enak juga gua sama sohib-sohib, sama pasukan gue. Aduh, mudah-mudahan kagak hujan deh. Ye, Haji. Iya be. Ambilin tuh apa namanya sepatu babe yang di belakang rak. Di mana be? Di belakang rak. Iya bentar be. Aduh, lama banget be. Nah, iya. Babe mau kemana? Babe mau jalan nih. Suasananya kayaknya kurang roman-romannya kurang sedap, tapi sih jalan juga babe. Emang mau kemana? Mau nongkrong sama pasukan Tartar. Pasukan apaan tuh Tartar? Pasukan anak-anak, anak halus. Ada-ada namanya. Iya, maklum deh, anak-anak Betawi kan pada mau ngumpul sama babe. Kagak enak kalau kita nggak ngumpul, nggak silaturahim. Iya. Namanya saudara banyak, kita kudu saling silaturahim. Insya Allah berkah umur kita, berkah persaudaraan kita, berkah rezeki kita, semuanya Amin. Kita berkah. Oh iya be, nah. Saya mau cerita nih. Iya. Kemarin habis latihan di tempatnya Cang Ape. Oh iya. Aji jalan. Terus gimana? Pulang, terus tiba-tiba ketemu sama orang yang kemarin. Terus? Cuma dia lagi sendiri kebetulan. Bang, satu orang. Harinto juga. Aji ajakin duel. Terus gimana? Aji jatuhin lah. Wah. Dia kabur. Biar kapok. Alhamdulillah. Pelajaran dari Cang Ape. Iya, bisa bagus, kepake bagus, juga. Bagus. Jurus dua jurus. Iya, kalau sendiri-sendiri enak begitu. Tapi sekarang mainnya keroyokan. Kalau keroyokan kurang sedap. Iya, makanya Pak Sarinto juga ketemu. Bagus. Nggak pakai tanggung-tanggung. Iya. Lo habisin semuanya. Habis, cuma dia kabur. Ya, berarti nggak bagus gitu. Terus juga Babe mau nanya. Inti pan belajar sabeni ya mencang. Yeah. Jurus satu udah. Udah. Kina udah. Udah. Terus kelabang nyebrang, terus sila bumi, 45 pancar. Iya. Yeah. Ntar masih same lame nageng rem. Iya, masih lame katanya. Oh, udah masih lame. Iya. Jadi Babe mau jalan sekarang? Iya, ini mau babenya udah puyeng. Sumpek di rumah. Ya udah Gi, udah hujan nih. Jalan dulu Babe ya. Juga mau latihan habis ini. Iya deh, latihan deh, beneran. Ya, hati-hati Be. Iya. Ah, nyisir dulu ah. Bang, udah ganteng belum, Bang? Kok nggak nyaut sih? Abang gue kemana? Ya, dia nyangkut. Lanjut, lanjut. Iya, Bang, iya, Bang. Ayo, Bang. Bisa, lu sih, lu mari. Woi, ngalahin. Ayo buruan. Gak bisa, lu bang cari tolongan deh, seru. Siapa? Udah cari yang ada yang lewat. Ayo bang. Kemarin kan lu ya, yang ngelecehin duit anak gue. Lecehin, salah denger kali itu. Lu salah denger lagi mana? Emang lu berdua lu? Ada yang ngomong. Siapa bang? Kagak, ini mana berani. Main teh. Kalau ada aneh nggak berani. Tapi kalau berdua ada anak aneh ente kelecehin. Kagak kan. Siapa yang bilang bang? Assalamualaikum Bang Benny. Waalaikumsalam. Baik. Nih, ini dia nih. Oh, nah yang kemarin lo di pos yang gue cariin ngobrol lo pada kabur. Ya, kemarin mules bang. Mules bang. Alasan aja nak sundel, anak arah menjada nih, nggak ada iya, anaknya. Assalamualaikum ke, sama abang lo. Bukan. Kemarin juga mules. Kemarin juga ngelecehin. Lo jalan yang batu gua bawa golok di pos itu belakang. Iya. Aduh, kenapa lo alasan? Gua mules. Kenapa ya? Kayak orang takut lu. Nih lagi, lu ngapain lu? Mules eh, deh. Dulu. Enak deh. Dia tuh bang yang ngelecehin anak-anak itu. Oh dia, nak sundel tuh. Ngaku lagi. Ntar adek kena batunya tuh. Haram jada tuh anak. Kurang ajar. Assalamualaikum kagak ada akhlaknya tuh. Iya tuh. Sekarang ente mau kemana ngomong-ngomong nih? Gue mau ngopi, pusing kepala gue. Ya Kita ngobrol santai. Bener. Iya enggak? Sekarang gini aja bang, kalau ente mau ngopi, ayo ke tempat aneh aja dah. Oke deh. Ya, kalau Sini enggak di apa warteg. sono? Sono aja. Lewat sana. Iya. Terserah deh. Yuk. Aduh, si Jani ini lama nih, udah sejam. Gerung nih gua nih. Lama. Ah. Hai, La ilaha illallah. ini kopi lo nih. Wah, kaget aja. Nih kopi lo nih. Mantap gak tuh? Mantep. Waduh, kagak ada duitnya. Surga dunia. Iya. Sialan tuh anak tuh yang berdua. Tadi yang ketemu lu di jalanan tuh tadi. Itu yang ngelecehin anak gua tuh berdua. Anak sundal tuh anak. Urusannya kenapa sih bisa begitu loh? Iya, ceritanya kan si Abi tuh anak gua tuh banyak duit. Banyak duit. Jadi dikelecehin tuh sama yang anak tadi tuh. Yang mukanya kayak apa tuh trompet Jawa apa tuh? Anak sundal loh kalau Iya. ngomong bisa aja. Bukan begitu. Si Angus sama si Item. Oh. Dua-duanya Item. Oh, dijulukin. Angus Item. Iya, julukannya si Angus sama si Item. Oh, iya. Anak sundal tuh anak. Itu banyak aja urusannya dia. Banyak aja urusannya. Yang urusan begini, begitu. Ngakalnya banyak anak Bukan gitu. nakalnya aja. Dia suka tangan pandang. Oh. Bahaya tuh, apalagi suka anak-anak yang baru ABG tuh kerjaannya dia tuh gerasak gerusuk. Berarti harus dicurigain tuh, Bang. Ya. Oh, iya, mesti tuh. Mantap Enak nggak? juga kopinya. Anget enak. Di HP dulu dong. Assalamualaikum. Ambali. Waalaikumsalam. Tikus got duduk, tikus. Duduk. Duduk lo, semprong. Lu gua panggil kemari. Lu gua mau suruh. Iya tuh, Hambali. Lu kalau disuruh sama orang tua, yang bener. Iya. Jangan salah. Lo suruh beli kerupuk, lo beli gado-gado. Otak lo dipantat kadang. Nih, sekarang lo denger ya. Iya. Nih, ini batu. Ada yang pesen tuh temen gue ya. Ini alamatnya nih. Ini alamatnya. Ini upel nih buat lo nih. Wah, enak juga lo dupain. Lihat alamatnya, lihat alamatnya. Lihat alamatnya. Tapi bener-bener lo cari alamatnya ya. Aneh mah dekat kebun pala ato. Iya, bener bang. Nih, tuh, depan tuh rumahnya. Jalan gitu Coba ya. lihat batunya. Yang mana? Nih udah, ntar lu minta lagi alamatnya sama nih orang, ya. Ya udah kasih dah biar cepet. Nih. Jadi kiri kanan lu dapet, jangan bodoh jadi orang. Ya udah. Iya. Lu balik lagi, kenapa lu? Kok ceban doang? Ya orang deket pakai ceban doang lu. Kirain gua Tambahin kenapa. dong. Udah nggak ada. Ya lu pakai tambahin, nak sundal aram jadah. Itu kan deket kebun pala. Kebun pala ya. Ntar lu minta, bodoh otak lo bodoh. Lu ntar lu minta ame tuh yang cincin transportnya mana? Otak lu di pantat lo. Tuh namanya udah di situ, alamatnya situ. Udah berangkat ya lo? Iya deh, bawel. Bukan gue yang bawel lo, pakai nanya lagi, balik lagi, nak tundal. Tundal lo. Nah. Ada. Astagfirullahaladzim. Dan lo ngapain dan di situ? Ngangkut. Mau lo nggak lihat tapi? Den, ini tulisannya apaan Den? Lo malah nanya. Bodi lo ah. Ya, lo marah-marah. Bodoh ah, buat tinggal lah. Ah, Mali, tolongin gue dong, weh. Weh. Bang, bang. Abang gue, bang. Kenapa sih? Abang gue kejepit, bang. Taruh, nyawa gue belum ngumpul nih. Kenapa? Kejepit Siapa yang kejepit? Abang gue. Ayo, buruan, bang. Udah deh. Gimana, Bang? Situ, bang, buruan, bang. Tunggu. Bang, keburu pingsan, bang. Gue baru Ayo, bang, tidur keburu nih. pingsan. Kasihan, bang. Ayo, bang, kasihan, bang. Nah, cari alamat susah bener nih. Mau kemana, bang? Nah, cari alamat. Hah? Alamat? Iya. Alamat siapa? Masa lo nggak tahu? Nggak tahu, gua nggak usah baca. Oh, nih. Nih orang Padang nih. Yang rumahnya tuh di depan, yang ada pohon mangga besar. Ah, nggak usah baca, bagaimana? Yaudah lo cari pohon mangga besar, warna coklat, pagernya tuh. Yaudah sono. Udah. Disuruh siapa lo? Bang Ben. Bang Ben, bawa Iya. apaan? Bawa batu cincin. Batu cincin? Iya. Kirain gua batu ginjal. Ah, bisa aja lo. Yaudah, tati lo. Iya. Aduh, sepi amat nih pos. Kemana anak-anaknya? Ah. Bang, kenal alamatnya gak, Bang? Hah? Alamat. Alamat ini? Iya. Oh, rumah si Dodi. Iya. Udah. Nih, Gimana? rumahnya tuh. Oh, Dekat tuh. tuh. Iya. Makasih, Bang. Yuk. Ya, rumah yang kemarin nih yang gua ngambil mangga. Mana sih orangnya? Wah, ini lagi nih. Mau nyolong mangga lagi kayaknya nih. Hei, lu lagi. Mau nyolong Enggak, Bang. mangga lagi? Enggak, Bang. Lu lagi. Kemarin udah nyolong, sekarang mau nyolong lagi. Jalan lu. Bos. Bos. Dari mana? Tadi habis ketemu Siapa? abang lo. Lu ngadu-ngadu, woi. Oh, Kagak. Oh, Ngadu-ngadu. Tadi abang lo ngomong-ngomongin gue. Ah, Gue dibohongin. sama Bang Firman nanya. Ngomongin gue. Kata lo kasih duit ke gue. Aneh, Mas, lo bos. kan perempuan Aneh sama aja Bang nih, Firman nanya. Ah. Tahu dari mana katanya Bang Firman? Abah, bos tahu. Ada deh, hati gitu. Eh. Bos. Ente ngadu-ngadu ke abah ente. Kagak. Hah? Tuh dia. Si PI bilang-bilang ke Babe. Tadi gua ketemu Bang Hasan, tanya lo Bang Hasan lo. Oh, dia marah-marah gitu, Babe lo. Eh, Gua kelecehin lo. Oh, ngasih duit nggak seberapa. PI tuh bilang-bilang. Jadi bukan lo yang ngomong. Bukan, PI yang ngadu. Gua sampai mau digamparin sama abak lo. Kita ngomong-ngomong yang masalah cewek gimana tuh, bos? Nih. Kalau lo demen sama Ime, mendingan lo datang aja ke rumahnya langsung. Bener Lo juga ya, Mas. tembak. Bener juga ya. Iyalah. Tembak langsung, gentle. Iya bang. Bener, udahlah samperin. Ini gimana caranya dong? Gimana caranya? Iya. Nah, Gampang, bos. Apaan? Nih dulu. Yah, elah. Otak lo duit mulu. ya. Kalau nggak duit, Kalau nggak ada gimana? duit, nih kalau nggak duit, urusan kan nggak lancar, bos. Udah gampang aja deh. Gampang-gampang aja. Ada ya. Cepetan. Tar dulu. Apaan lagi? Mau gak dibantuin? Ya, bantuin aja Masalah deh. mau ngomongnya. Iya. Ini buaya. Hah. Eh, buaya lo kayak Isam lo, tau gak lo? Nah. Kalau perempuan tenang aja deh. Boleh. Tanya lo, sama Bang Hasan lo. Kalau urusan perempuan, nih aneh orangnya. Tuh. Apa? Jangan lihat Bicara. tampang. Ah. Iya. Kalau bicara mau bicara, Ah. biar tuh ime plak-plak-plak, Ah. kayak ayam makan karet. Ah. Ini urusan. Lo bisa aja lo. Iya, nggak percaya. Dong. Bener. Yaudah, Mau gimana? nggak? Ayo deh. Tar dulu. Apaan lagi? Biasa, Bang Hasan ngomong. Udah ayo cepetan deh. Jangan. Sambil jalan. Lihat dulu, lihat dulu. Udah sambil jalan lu. Lihat dulu. Iya, Ada. Ada, dong, nggak ada dari tadi nih, nggak ada yang masuk. Bos, belum Pusing. ngokok, belum ngokok. Ribet lu, ribet tuh lu. Ngokok ribet. Aduh. Yaudah. Mana duitnya? Ya, ayo aja. Apaan? Duitnya Ribet nih. Sama berdua ya. 2.000, Man. Ya. Buat satu kata aja udah kebungannya habis, bos, nggak nyampe. Ini cara Kurang. halus. Kosong. Lu tenang aja, tenang. 2.000. Ribet. Mata lu duit semua. Iya, harus begitu dong. Berdua. Ah, cepet, Man, serang gocap. Pasti. Gocap. Yaudah, San. Aduh, lu anter-anterin aja. Kalau mau urusan perempuan wajah sendiri, bos. Bener juga, bos. Lu sendiri aja ke sono, tembak. Mau ngomong lo bisa nggak nembak cewek? Tuh gimana caranya? Nah, Gampang. Apaan? Tinggal ngomong I love you. Nah. Terus apa lagi? Aku cinta padamu. Ya, lu bisa aja celepuk. Ya. Ngelola lagi lo jahe. Ya udah, jalan deh. Rugi gue. Gue kasih duit juga. Ibu doain di sini. Cuma Bos. ngucapin I love you doang. Gue juga bisa. Aneh ngedoain dari sini, Bos. Semoga berhasil. Buat perempuan, nang aja. Aneh doain ente dari sini. Bihun. Ya. Bihun jahe. Bisa Bos kayak kita pinter-pinter bodoh mah. Iya. Enak juga kan kali ini. Lah, kali ini. Dibilang pinter, dia bodoh. Bodoh ya kagak pinter. Abai doang bisa Lumayan dia dapet kali. duit cepet. Jadah lu anak. Assalamualaikum. Salam. Nah, orang nggak ada nih, Be. Orang nggak ada. Ya. Emang lu udah cari Ulan? Udah. Orangnya nggak ada, kenapa tangan lo gemeter? Mana kemutan enggak? Oh, Mana enggak? Akal lo. Udah deh orangnya nggak ada. Nggak ada. Emang lu udah cari? Udah. Sekarang duitnya mana? Habis, Bang, dijajanin. Waduh, lu Wah, pintar-pintar akal bodoh. buaya. Rugi Akal dah gua dah. buaya, akal buaya dia. Cuman situ doang. Gua Iya lu masa, aduh. Kalau udah begini yang rugi gue. Bener lu habisin duitnya. Bener. Aduh. Di mana sih? Situ. Sam. Lo kenapa? Angkut gue tolongin dong. Ya udah sini duduk. Badan lo miringin, Den. Bantu dong. Ayo. Ayo, kemana aja sih lo? Alhamdulillah. Lama. Kenapa lu bisa nyangkut situ kok, Den? Gara-gara dia nih mulut mari. Emang, mana menyuruh? Lu sih. Udah tahu gang kecil sempit badan lo kayak sumo masih aja lah sini. Ah, lu gerak lu ngapain sih botak? Nyusir mulu lu. Saya bang. Lu balik dulu ya. Yaudah ya. Abang sih. Si Angus mau hitam, ajarin gimana ya? Tadi. Oh iya. I love you. Aku cinta padamu, Ime. I love you too. Suatu saat nanti kau temukan bahagia meski tak bersamaku. Bila nanti kau tak kembali, kenanglah aku sepanjang hidupmu. Bang, kenapa? Apaan? Ngamennya, Bang. Orang ngamennya. Orang lagi asik. Lu ngamen. Iya. Lu sana pulang. Oh, iya, Bang. Oke deh, Bang. Makasih ya. Iya. Saatnya berjuang. Apaan tuh Kang Cukur? Rumah Ime. Ah, bodo amat ah. Nembak sama Ime. Berat amat nih pintu nih, belum dioliin kayaknya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Cukur ngapain lu situ? Ini rumah gue. Rumah lu. Minggir, mau ngapel. Ngapel lu, apelin siapa? Ime lah. Lu nggak tahu Ime anak gue? Bapaknya. Anaknya cakep, bapaknya begini. Kayak Kang Samin modelnya. Model lu aja kayak cakwe dingin. Lu mau minggir, awas mau lewat. Enak aja lu. Ini rumah gue. Ime tuh anak gue. Anak babe? Iya. Emang kenapa? Oh gitu deh, Be. Minta maaf deh, Be. Sebelumnya tadi salah kemarin. Lu udah nyukur nggak pernah bayar lu. Ngapain lu? Wah, nggak usah maaf lu. Tampang lo kayak belimbing sayur. Yang begitu mauin anak gue. Tampangnya kayak kertas minyak begitu tipis. Jalan tuh. Yah, gagal lagi gue. Gimana mau dapet cewek? Ganti cuma lagi. Udah begini deh. Ganteng dikit.